Nyob zoo rau sawv daws, daim clip video ntawm no ces kuv yuav los qhia peb yees yas peb tus kheej nyob rau Binance kom nws xam lej. Koj yuav tsum tau siv koj daim npav pab cam tuas los yog tias passport ntawd coj los yees yas nws thiaj li yuav tau, thiab thiaj li yuav rho ib nyuag nkag rau BC1 tau. Thaum koj loo thaj bias koj lub Binance ntawm no tau lawm ces koj nkag rau hauv Binance hauv no, ces nws yuav tshwm li ntawm no los. Ces koj nkag rau qhov yees yas tom nib los tau, los yog tias phais lees ntawm no los tau, ntaus rau qhov phais lees ntawm no. Ces koj mam li los rau ntawm qhov uas yees yas tuas tos ntawm no, ntaus rau qhov ntawm daj daj ntawm no na yom. Ces nws yuav tawm zoo li ntawm no los rau koj. Thaum nws tawm zoo li ntawm no los no ces koj los saib na yom. Koj los saib rau kab thib ib ntawm no ces yog npav pab cam tuas. Nyob rau kab thib ob ntawm no ces nees xwm phab ntes, ho nyob rau qhov thib peb, kab thib peb ntawm no ces yog npav khab khib. Koj los xaiv ib yam na yom. Koj muaj yam twg ces koj muab yam ntawd coj los pob rau na yom. Ces nyob rau kuv no ces kuv yuav siv npav pab cam tuas na yom, kuv yuav ntaus rau kab thib ib ntawm no na yom. Ces koj ntaus no rau xwb na yom. Thaum koj ntaus tas ces koj ntaus rau qhov dam lees kav tob qhov ntawm daj daj ntawm no na yom. Ces nws yuav tawm qhov zoo li ntawm no los na yom. Nyob rau qhov thib ib ntawm no ces yog tias koj tsis tau mus thaij koj daim npav pab cam tuas ntawd ces koj nkag mus thaij na yom. Tiam sis yog tias koj twb thaij tau lawm no ces koj nkag rau uas kab thib ob upload hum ntawm no lawm xwb na yom. Tas koj ntaus rau qhov ntawm daj daj ntawm no na yom. Ces peb los mus rau ntawm qhov uas thaij duab na yom, vim tias kuv tsis tau thaij cia ces kuv nkag rau qhov thib ib. Ho yog tias koj twb thaij koj daim npav pab cam tuas cia lawm ces koj cia li nkag rau kab thib ob no lawm xwb na yom. Thaum koj twb thaij koj daim duab npav pab cam tuas tas lawm no ces lawv hais kom koj thaij koj tus kheej thiab na yom. Koj yuav tsum kiv raws li lub taub hau lawv muab tso ntawm no, nws kiv sab tom no los mus na, nws kiv raws li lub taub hau lawv ua ntawm no na yom. Koj yuav tsum kiv zoo li ntawm no mas nws thiaj tau na yom. Ces koj los mus rau ntawm qhov dam lees kav tob ntawm no los mus kiv koj tus lub taub hau thiab thaij koj tus kheej no na yom. Open your mouth. Good. Shake your head. Good. Thaum uas koj thaij koj daim npav pab cam tuas tso rau hauv thiab koj twb thaij koj tus kheej, kiv koj lub taub hau raws li lawv hais tas ntawd lawm, ces lawv hais kom koj rau koj lub npe ntawm no kom thwj na yom, raws li koj daim npav pab cam tuas, thiab cov khob mus ntawm no koj yuav tsum rau kom thwj raws li koj qhov chaw nyob hauv pab cam tuas hauv kom thwj na yom. Yog tias koj rau tsis thwj ces nws kuj tsis laib na yom. Ces peb los mus rau khob mus no ke lawm na yom. Nyob rau qhov ntawm no ces yog koj lub npe tseeb tiag na yom. Koj lub npe zoo li cas thiab rau li cas koj yuav tsum rau kom thwj tsis pub yuam kev li os. Thaum uas koj twb rau koj cov khob mus xws li koj vas dias pis kawj thiab koj chaw nyob nrog rau uas koj lub npe tas lawm, ces los mus rau ntawm qhov uas laj hab pais xab nis ntawm no mas nws yog lub laj hab lub teb chaws uas koj nyob na yom, xws li Xeev Khuam, Luam Phab Npas, Xam Niam, Vias Cas, nyias yuav muaj nyias tus laj hab pais xab nis, nws yuav muaj ib co laj hab txawm, Vias Cas los kuj txawm, Luam Phab Npas los kuj txawm, nyias yuav muaj nyias cov laj hab, nws yuav tsis zoo yam na nyob rau qhov laj hab pais xab nis ntawm no na yom. Ces koj tawm na yom, koj muab tawm los rau sab nraum no, ces koj los mus rau ntawm lub ntawm no na yom, ces koj los mus rau ntawm qhov sau na yom, ces koj sau hais tias laj hab pais xab nis 2025 no ces nws yeej tawm los na yom. Ces nws tawm ntau ntau los li ntawm no koj swb los na yom, koj los mus rau ntawm luam laj hab pais xab nis thuab pab thej ntawm no koj ntaus rau qhov ntawm no na yom. Ces nws yuav tawm cov laj hab pais xab nis ntau ntau nyob rau hauv no rau koj. Koj nyob lub xeev twg ces koj los mus yos tus laj hab ntawd na yom, ces koj swb los. Koj swb los rau no ces koj yuav pom na yom, Nab Khoo Luam na, ces cov laj hab ces nws yog cov tom no na yom, Cas Thab Npus Lis, Xais Thas Nis, ntawm no ces nws yog uas txhua txhua lub chaw nyob na. Nyob rau ntawm no ces txhua txhua qhov koj nyob ze, koj nyob ze rau qhov twg koj rau na ces koj swb los rau hauv no na yom. Kuv nyob rau uas Xam Niam ces kuv los mus yos Xam Niam, Xam Niam nws nyob rau uas kheev Huam Phaj no na yom, yog qhov ntawm no na yom. Huam Phaj ntawm no ces Xam Niam ces nws yog uas qhov thawj thawj ntawm no na yom. Nyob rau Xam Niam ces nws yog qhov ntawm no, Xias Khob ntawm no, Vias Xais, Vias Thoo, Xam Tawb, Mees As, ces nws nyob rau ntawm no tag nrho na yom. Ces kuv nyob rau Xam Niam ces tus laj hab ntsia no ces nws yog uas 07 thiab 000 na yom. Ces thaum uas koj twb saib tau li ntawm no thiab paub tau li ntawm no lawm no ces koj tawm los li ntawm no koj rov qab nkag rau hauv Binance na yom. Ces koj los mus rau lawm xwb na yom, 07000. Thaum koj muab tus laj hab pais xab nis rau rau qhov ntawm no tas lawm, ces koj cov khob mus ntawm no nws twb thawj toob thiab laj iaj tas lawm ces koj mam li ntaus rau qhov dam lees kav tob pais ntawm no na yom, ntaus rau qhov ntawm daj daj ntawm no lawm lawm xwb. Ces thaum uas koj ntaus los ces zaum no lawv tab tom tseem kuaj koj cov eb kaj xas rau koj na yom, yub laj vab kas kuas xom, ces lawv tab tom tseem kuaj xauj koj cov eb kaj xas rau koj na yom. Ces thaum uas lawv kuj xoj li ntawm no ces koj ntaus rau qhov ไปที่หน้าหลัก ntawm no na yom, los mus rau ntawm ที่หน้าหลัก ntawm no na yom. Ces thaum uas koj los mus rau ntawm no no ces nws tawm li ntawm no los ces koj los mus rau ntawm qhov daj daj ntawm no na yom. Koj los mus saib ntawm no, los mus saib rau qhov ntawm no na yom. Zaum no ces lawv tab tom tseem ua kuaj xoj koj cov เอกสาร uas nyob ntawm no na. Ces thaum twg lawv kuaj xoj koj cov เอกสาร uas phab ntawm na, ces qhov ntawm no na yom, qhov ntawm uas ntawm no nws yuav ntsuab ntsuab na yom, nws yuav ntsuab ntsuab thiab ยืนยันสำเร็จ lawm na yom, ces koj tua tus หมายค้น ntawm no tawm, tua tus หมายค้น ntawm no tawm. Ces koj los mus rau ntawm uas lub npaim nev daj daj ntawm no, los mus rau lub npaim nev daj daj ntawm no ces koj yuav pom na yom. Koj yuav pom nyob rau ntawm no na yom, zaum no lawv tab tom tseem kuaj xoj koj cov เอกสาร yog tias phab ces qhov uas los thab yub ntawm no, qhov ntawm no yuav ntsuab ntsuab na yom, yuav สำเร็จ ntsuab ntsuab rau koj lawm ces nws tau lawm. Tiam sis yog tias nws tawm los liab liab no ces koj yuav rov qab los mus ยืนยันด่วน kom nws laib no na yom. Ces zaum no ces peb tos lawv kuaj xoj tsawg kawg los 1 xuab moos thiab 24 xuab moos, ntev kawg ces yog 14 hnub na yom. Ces zaum no ces peb tos lawv kuaj xoj lawm xwb na yom. Thaum nws phab lawm no ces kuv mam li qhia peb los mus rau cov รหัสป้องกัน thiab rau peb tus QR rau es kom peb tawm nyiaj thiab rho nyiaj kom peb thiaj li tsis laib xa rau lawv thiab nws kom nws thiaj li pom phais rau peb cov nyiaj na yom. Ces daim clip video thib ob ces kuv muab qhia tso tseg xwb no, peb mam li los mus saib uas daim thib peb dua na yom.